Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riamme, mai keram keu zie 18 tingkum 2024, ba mai tingchua, deirei nsa paulia gai ra de lei. Assam, Manipur, Nagaland zaine North East State, state pebâm kechâm châm zaine Indiaram state pebâm kechâm châm ge nzenai keram keu hezie 17 tingkum 2024, sum mai hegî, nchat 1 ze minute 40 aigumbe hi ge kakleube tingting tingkai kai wang kakdai de lei. Zai nzenai hegî kakleube tingting tingkai kai wangbe gene Nagaland under Peren District, Beisumpuikam, Haisuiwang School Kamdi, school leisiki, tingkaine classroom mengeu riagum ze gui nsia ni lei ze kacheu de lei. Zai tingkaine heki school leisiki gui nsia nibe ziegene class hezie kechum ne tat mak ze sau gu lei ze du acheu lei. Zai tingting tingkai kai wangbe hi ge school leisiki ge leisinam ramme bam lei ze kacheu lei. Zai heki mpum ramme tingkaine gui tuâ kam dibe ziegene tingrui nchi ze rui ze henapoine ramme school leisiname tingdia de lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland under Peren District, Jalukie kam keloa ge du nzenai hegî tingting tingkai kai wangbe gene kelak ki 10 riagum ze gui nsia tuâ ni lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam Udalguri ge du tattibe dam mai tingmuî ge tingkai chibe gui wang ze himbang kaukeube gene mpuimi hangna ze himbang ne dapchat ni lei ze kacheu de lei. Zai penai ze Gohpurme kau kagene Udalguri ge lokat hangge tebeitew wang gu lei ze kacheu lei. Zai chige himbang kaukeu ra hangge changbe ze pema peran ga di, zaine himbang ze chîng kesang dibe ziegene lei. Zai chige bamme localme ramme ne penai je reheuki teitat ra hangge tew de lei kagene ridi lei ze kacheu de lei. Zai penai dage mâ du reheu pei gai mak ze penai keringbe sau gai di de lei. Chipau ziegene policeme ramme ne penai penui peireige numsia ze investigation lu ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge du nzenai sum mai ge tingting tingkai kai wangbe gene heki 40 riagum ze tew nsia ni lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze Manipur ge nzenai sum mai ge tingting tingkai kai wangbe ze Thamnapokpi kelo Imphal East District ge lei. Zai tingting tingkai kai wangbe gene chipau kelo ge bambe heki 40 riagum ze tingkai ne gui nsia ni lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge Lok Sabha election henai kum gu bam rabe suagene BJPme ne BJP gu leader mina hangkatbe zi Duizamani Singh kacheubepeu ze nzenai sum mai ge party gene tingkum seruk hang luto ni de lei. Zai pechu peta bam ge lutobe lam ge BJP Manipur unitme ne sa ze pa ne party gu pesie hingde rules tewpang beibe ziegene lei. Zai chipaupeu ze tingtie Congress ge bam bam kau lei kagene Congress lam gene pechu party ticket pei makbe ziegene tingkum 2022 kum ge BJP ge herua gai de lei. Zai pechu nzenai sum mai ge party gene luto nibe lo ge kelo lo ze Congress ge herua gai lei. Chipau lo ge Congress ge Inner Manipur gene nta rabepeu Angomcha Bimol Akoijam ne herua gaibe lo ge Congress Bhavan gene pechu ngau hedau gai de lei. Zai Indiaram ge henai kum kedibe railangbe phase Lok Sabha election bam rabe ze nchunai keram keu hezie 19 rimai ge bam gu de lei. Zai railangbe phase ge election bam rabe bam ramme Indiaram state be bam kecham cham ge nchunai rimai ge bam gu de lei. Zai election ting ge ze haimena keke ze nggi kahegeibe desie siabe ngkai lakbe ramme tew mak ze kagene desie yibe free and fair Indiaram mâ democracy lei kacheube milung ge ning gai lu ze party lam ge du mâ du ki sua mak ze kagene mi ne nei neibe ge vote ze kai ra de lei. Zai 6 Tening Assembly Constituency under Peren District, Nagaland ge du polling teamme bau ramme pebâm ge wangchang kam de lei ze kacheu de lei. EVM machine ramme tei lu ze henai kum kedibe Lok Sabha election 18 gu railangbe phase nchunai keram keu hezie 19 rimai ge bam rabe hanggene. Zaine North East State Meghalaya, East Garo Hill District ge nzenai sum mai ge Assam kau mina hangchumme hemi ne ruchat nibe kachaipum ze ngaudau lei ze kacheu lei. Mansapaume ne sa ze penui gu kachaipum hemi ne ruchat nibe ze Wagesi East Garo Hill under gene ngau de lei. Policeme ne ’nnum gaibe za ziemmena ne penui je deichat ra hangge ’nnum mai de lei. Chipau ziegene ’ndaigum ze wangchang mei ’ndaitew mei kacheube chî le ra hangge kemat ze la lei. Zai chi chai dibe hangchumme bau gu kechaipum taige penui tebeitewbe gari du ngaudau lei ze kacheu de lei. Zai chige chai dime mina hangchumme ze Assam Goalpara ge bam kau lei. Zai mina hangkat zi ze Zamar Ali, zaine mina hangkat zi ze Nur Mohammed lei, zai penui Goalpara ge bam kau kagene mina hangkat da chau mei kacheube ze chî ma rei lei. Zai policeme ne sa ze changbuibe leine penui ne pie ze ning tinggeu ze kemat gu lei ze kacheu de lei, ’ndaigum ze wangchang mei kacheube lam ge chî le ra hang. Zai TMC ge besuitewbe pui West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ’nzenai keramkeu zie 17 sum mai ge Assam ge TMC lam gene ’nta ramme hangge election campaign bam ra hang wangkeu ze bam de lei. Zai West Bengal gu Chief Minister Mamata Banerjee ne sa ze wangrabe election ge pakechumbe tew ze Prime Minister Narendra Modi je teichu gai dai ze Indiaram gu Prime Minister zaine BJPme ne government centre a tei'nsap lei dizai na democracy ze ’ngga du de lei ze kacheu de lei. Kagene India Bloc Allianceme ne centre ge government pungsap tina CAA benai NRC gu hingdie ze luto nu lei ze kacheu de lei. Zai Mamata Banerjee TMC ge besuitewbe pui West Bengal gu Chief Minister ne sa ze detention camp ge mi hang dai kie ze kai ra lau ze kacheu de lei. Aigum ze kakleube election ze mâdau du ngau me lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene TMC ma herasie leine ze hung zaine herasie gene pangpat ra hang luai lak lei ze kacheu de lei. Zai India Bloc Allianceme ne centre ge chu lei dizai na National Register of Citizen, NRC benai Citizenship Amendment Act, CAA, zai Uniform Civil Code hingdie ze kai ra ma lei ze kacheu de lei. Zai pesie hingdie siabrem leine ze luto kam du lei ze Mamata Banerjee ne sa lei. Chipau ziegene Assam ge TMC lam gene ’nta ramme candidateme ramme leine ze vote kai ra hangge kiam de lei. Zai state polls 2026 bambe ge TMCme ne assembly seat 126 ge ’nta gu lei ze kacheu lei. Zaine Dubai ge ’nzenai sum mai ge tingsiabe ziegene Indiame gu ziemmename je pungbe neilimbe 28 limten du chilak ti ze sau gai di lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedeime ne tingtie ge kûtei ze bambe Twitter, X kacheube Pakistan kedei lui gene nam ze kamtuan de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Pakistan kedei ge X application nam ze kamtuan dibe chai sui ze pesie hingde sui mak ze mi gene teitatewbe ngau lei dizai na penui peireige kesabe pesie hingde gu luigum ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Ahmedabad Vadodara Expressway ge ’nzenai sum mai ge gari ziemmename je pungbe car, gari kedibe truck chai ge gi gaibe gene, gari ziemmename je pungbe car ge bamme mina hang 10me lui chai di lei ze kacheu de lei accident tewbe gene. Zaine North East State Manipur ge du henai kum Lok Sabha election bam rabe hanggene election campaign tewbe chuna railangbe phase ’nchunai election bam ra hangge chang dibe ziegene, ’nzenai keramkeu zie 17 sum mai hegî ’nchat 4 hige luai gai de lei ze kacheu de lei election campaign tewbe ramme ze politics lam gene. Aigene namai keramkeu zie 18 tingkum 2024 bamai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.